25 ɛ ɣän dee cuarɛ jɛ bi pa̱t wec ɛ ɣöö ca thaak ca jɛ gɛr. Thaak ca jɛ gɛr dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋkun ga̱a̱c ɛn ɣöö ɛŋu ci Cibron cɛ ben lëë dɔ̱k kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Thaak ca jɛ gɛr, ca thaak ca jɛ yuɔth jɔk. Mi luni ɣöö we have 1 hour fall behind. Ɛ jɛɛn ɛn ci tuɔɔk cuarɛ jɛ bi pa̱t wec run bä kɛ duel gɔ̱rä yɛn nyiëëŋ diaal kä ɣöö bia thaaknikun bia kä thɛrɛp. Mi ci thaak rɔɔda gɛɛr kärɔaadɛ. Ɛ jɛɛn ɛn ci tuɔɔk ɛn nɔmɔn kä ɣöö ca thaak ca jɛ gɛr. Majority of you, they may be thinking, what happened? Well, nothing happened. Ɛ ɣöö in United States of America tëëkɛ four time zone ti la rɔɔdiɛn ɛ gɛrkɛ. Ɛ rɛy pay wäl kɛl ɛmɛ mɛ canɛ ben thi̱nɛ. Ɛ ɣän ɛ jɛn ma thiec jɛ nhiam ɛn dɔ̱ŋ dee kɔn la̱r yɛ ɣöö ca thaak ca jɛ gɛr, 1 hour fall back. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ dara 10 o'clock kä ɛ 9, according to the time fall back. Ciɛ jɛn ɛmɔ, mi luni ɣöö ɛn tämɛ ɛ 9 o'clock, mi luni ɣöö ciɛ 10 o'clock. Ɛ jɛn tharkɛ mi bekɛ live kä ɣöö dɔ̱ŋ bia ga̱a̱c. Ɛmɛ jɛ bɛ live late kɛ jɛ mɛ. Ɛ jɛn ɛn ci tuɔɔk ɛnɔmɔ ca thaak ca jɛ gɛr, 1 hour fall back. All students must change their time tonight before they go to bed. Mi tëëkɛ thaakdu mi ken mi ci rɔɔda gɛɛr kärɔaadɛ automatically. Bi thaakdu bi jɛ gɛr yɔɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱r yɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ ni rɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn, I am gaining strength day by day. Kɛ ɣöö kuarɔ and illness kuacɛ recover day by day, hour by hour, until cɛ complete. Cɛ my strength cɛ jɛ kɛɛliw fully. Mi luni ɣöö bi jɔwdɛ yi ŋot slow. Ce̱tkɛ mɛn ŋot puɔ̱nydɛ däkɛ jɛ. But I am gaining momentum. I am gaining recovery. Mi luni ɣöö I am recovery day by day, hour by hour, until I come to my full strength. Ɛ Cibron Bol in la ruac kä Naath International Radio America. Ɛ jɛn mi cɛn ɛ go̱r bä ɣöö dee te tɔt te ti bi ɣän kɛ pak ɛ cɛn kɛ bä ben kam yɛ. Bi ɣän ta̱a̱m da̱a̱n no̱o̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ mɛ ciɛ ta̱a̱ kuä. Mi luni ɣöö ɛ juey mi di̱i̱t ni mëë ta̱a̱ rɛy ria̱a̱c nhial pan kä jɛ. Mani cɔpdɛ kä dhɔr mi la cual kɛ Chicago, all the way to Minnesota to Duel Wal. Mi luni ɣöö it was a heavy illness, but thank God I am here, you guys are seeing me. Ɛ ɣän now I'm gaining strength, kua recovery kua jɛ jek little by the little. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱r yɛ kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Mi ku kɔn ben kä nyɛ ruɔ̱n waaŋ. Cɛ tekɛ English researcher, dhɔr mi la cual kɛ England kä University of Oxford. Researcher ɛmɔ cɛ jɛ lar ɛnɛ ɛn quote. A wa ɛn ciek mi yiɛn gat, mi yiɛn gaat nyakdɛ. A wa bɛ jɛ lo̱ŋ gɛr ɣöö nyiekdu tëë kɛɛl yɛn jɛ a ciɛɛr yɛn cɔwdun kɛɛl. A wa ɛn ciek mi yiɛn gaat nyakdɛ mi ci da̱k kä cɔwdiɛn. Kuɛ gaat ciek dämɔ kuɛ kɛ lɔ lɔ yiɛn a la ɣöö dee kɛ ku la step children kɛ. A English researcher that a wa ɛ worth ɛn ɣöö ti kɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl nhiam cuadiɛn. Kɛ ɣöö mi la riɛk pua̱nykiɛn kɛn gaat ti kualɛ cɔl kɛ step children tɔ̱ni. Ci kɛn step mother in a ci duɔth kɛ kä mɔ. Ci kɛn a ŋääth puli ce̱tkɛ their mother. Ɛ cäŋ mi̱i̱thi kɛ kɛ ral kuɛt kɛnɛ ral kilɛ. Thoŋ a dit ŋɛŋ gany kɛ nyɛny gany. A thulu ri lɛ mɛn tharam a puɔ̱t cäŋ mi̱i̱thi kɛ kɛ thar caŋ. Cäŋ mi̱i̱thi kɛ kɛ anything mi la thiɔl mi gɔaa mi diri kam gat. La ŋot ɛ cɛ ji̱ ŋäth ji̱n step mother ɔn ɛmɔ. A wä i̱ ji̱n mother mi dee fulfilling of tin go̱o̱rɛ. A wa gat puɔ̱nydɛ ɛn ni man kärɔaadɛ ŋääth ɛmɔ. Gat puɔ̱nydɛ ɛn ni man kärɔaadɛ ŋääth ɛmɔ. A jɛn mi ku English researcher jɛ la lar wä nɛnɛ yɛndu kɛ gaat nyakdu mi ci da̱k kä cɔwdun. Ŋuäni ɣöö ti yɛn diaal gua̱a̱th kɛl a la ɣöö ŋot yɛn kɛ yɛn män wut kɛ kɛl gɛr ɣöö ci ciek kɛl da̱k. I̱ bi gaat ciek in dɔ̱diɛn i̱ bi kɛ lɔ̱rɔm. Ɛ liŋ li̱thi wa ɛ one of the worst case scenario. A wa bɛ jɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö gat puɔ̱nydɛ kɛnɛ man. Ɛ cäŋ thilɛ mi jiäkä kä man, according to the English researcher kä mi la cɔal kɛ Oxford University. A wa gat ti cäŋ thilɛ mi jiäkä kä man. Kä nɛɛnɛ man nhiamdɛ ɛ tëkɛ. A wa la lɔcda kua̱c. Cäŋ ɛ buɔth cä ja̱ näkɛ. Puɔ̱ny buɔth ɛ wa cä ja̱ näkɛ kɛ ɣöö nɛɛnɛ man, nɛɛnɛ biological mother around him, around her. A wa gat ɛmɔ la cuay ɛ baaŋ lɛ kɛn a ŋäc ɛ ɣöö bi mamadiɛn kɛ jiäk duɔ̱ɔ̱r. But ji̱n stepmother mi lɔ̱c kä lɔ raise kɛn gaat ciek ɛmɔ, kɛn gaat nyäkdu. Ca yiaŋ ŋa̱thkɛ kɛn forever. Ce̱tkɛ mɛn cä lar mandan cäŋ mi̱thi kɛ kɛ ral kuɛ̈t kɛn ral kilä. Ŋɛŋ gany kɛn a nyac gany. Ral, whatever the name is, and then thar ram a puɔt. A wa ŋotdɛ ca ji̱ bi ŋäth kɛn i̱ ji̱n good mother. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö ciɛ ji̱n mandiɛn. A wa jɛn the worst part right there. Kä step children. Kä step children a wa jɛn the worst part right there. Kä diɛɛk wä jɛ ci kɔn diɛɛl experience ku kɔn a ŋa̱c ɛn nɔmɔ tämɛ pa̱ny. Ciɛ mi dɔ̱ŋ dee la la̱t ni jɔk kɔn kɔn nɛy diaal tin pith kä Jinub Sudan kiɛ nɛy tin pith ro̱l Nuɔɔrä. Ti dɔ̱ŋ ci raan tekɛ man mi ci li̱w, ci raan tekɛ man mi ci da̱k, ca lɔ yiɛn ɛ ciɛ gua̱n. Ca muc kɛ ca mɛtdan ɛ wa ni guuk in te rɛy kakä, guuk in te dɔɔr ɛ wa la wee nɛ, i̱ jiäk ci guur, i̱ jiäk ci guur, i̱ gɔaa ni maran, i̱ gɔaa ni maran. Ci Nuɔɔri jɛ describe inɔnɔ. Ɛn wi̱i̱ ala wi̱i̱ kɛ guuk. Ɛŋu? A ɣöö ŋäc kɛn ɛ puc ɛ wun ɛnɛ thilɛ mi ce̱tkɛ man gat kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ jɛ. Man gat kä mɛn biological mother a wa thilɛ mi ce̱tkɛ jɛ. Ji̱n nyimaar ɛmɔ mi rɔm mi kɛ kɛn gaat nyäkdu. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ca ji̱ ŋäth ɛ kɛn. Ɛ cäŋ kä mi kɛ every damn thing in the house mi cia kä mi gaat kɔ tin ɛmɔ. Ji̱n ciek ɛmɔ mɛ ci lɔ duɔth kɛ gaat nyäkdɛ mɔ cäŋ kä mi kɛ everything ti cia kä mi gaatku. Ŋotdɛ ci kɛn ɛ ŋäth ɛ ji̱n mandiɛn mi gɔaa. You are not the good mother to them. Ɛn ni mandiɛn kä rɔaadɛ ɛ jɛn ŋäth kɛn ɛmɔ. Cäŋ thilɛ mi cam kɛn ɛ nhiamdɛ. A wa ŋäth kɛn mandiɛn ɛ gɔaa. Tɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö nɛn kɛn mother. Mɛn kualɛ lar ɣöö thilɛ mi ce̱tkɛ mother. So the English researcher mɛ kä mi la cɔal kɛ the Oxford University mɛ te ji̱ ben nhial kɛ ji̱ ti a true. Yiëë ni gaat is step children, kä ji̱ ji̱n ciek ɛmɔ. A worst part scenario. Gɔaa ni ɣöö te yɛn kɛɛl yɛn ɛ nyäkdu, ɛ dee yɛn ɛ nyieny ni nhiam cuadun. Cu ɣöö bi ciek kɛl da̱k ya bɛ jiɛɛn, bɛ lɔ duɔth kɛ gaat nyäkdɛt ma ci jiɛɛn ɔ, lɔ kä lɔ rɔm. Ɛ liŋ li̱th ɛ one of the worst case scenario. Ɛ one bad one. Kä canɛ cu ŋa̱c bä puc ɛ ɣöö ɛ bad one. Kɔn Nuɔɔri ŋa̱c kɔn ɛ gɔaa. A ɣöö thilɛ mi ce̱tkɛ muɔɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Muɔɔr ɛ number one top priority kä ji̱ ji̱n gat. Without your mother, ci lɔcdu a tɛth ɛ yäŋ mi̱th 24/7. Ɛ yɛ raan ŋäcɛ yɛ. Ɛ jɛn mi ku liŋ li̱th lɛ ben nhial kɛ jɛ kä England that ɛ ɣöö nɛnɛ yieendu kɛ gaat nyäkdu. Ŋuäni ɣöö ti yɛn, ŋuäni ɣöö ŋot ɛ ciɛɛr yɛn cɔw kɛɛl yɛn ɛ nyäkdu. Yɛr ɣöö bi ram kɛl da̱k ya bɛ lɔ duɔth kɛ gaat. Ɛn ciek ɛ dɔ̱diɛn ɛ ji̱ duɔth cäŋɔ a wa jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ one worst case scenario. Mi luni ɣöö ɛ math mi go̱o̱ri ɣöö lath ɛ nhiamdan ɣöö ɛ mi cä kuɛn pan cä jiäk ɛ puc nɛmɛ ɛ very tough kä go̱o̱ri ɣöö bɛ la̱r kɔn ɣöö ji̱n ciek ɛmɔ mi lɔc gaat nyäkdu lɔ yɛn. Ŋäcni ɛ ci rɔɔdu moc kɛ rɔk mi ci bi luɔ̱ŋ kɛ put. Ŋuäni ɣöö te yɛn kɛɛl yɛn ɛ nyäkdu. An bia tɛɛr i̱ cɔw ɛ ɣän bia tɔ̱c kɛ jɔmɔ, ɣän bia tɔ̱c kɛ jɔmɔ, fine. Gɛr ɣöö nɛn kɛ yɛ a gaatkun together. Okay? Ŋuäni ɣöö te yɛn diaal kɛɛl. Gɛr ɣöö ba gaat lɔ yɛn a ciek dɔ̱diɛn gölä. I̱ kɛ ɣöö ca da̱k kɛ nyääk. A kula ŋuäni ɣöö ci lɛ li̱w ni jɛn derɛ kula gɔaa. Cu mi däk ni jɛn kɛ nyääk ca rɔɔdɛ lot jiäk. Gat ŋäcɛ ni mandɛ kä rɔaadɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ala jiäk kä gat kä ɣöö nɛnɛ i̱ bɛ ban ni bɛ tiɛm mi ŋotdɛ kɛ kuɛ ɛn gat mi ŋotdɛ kɛ kuɛ. Kuɛ cu käp ɣöö mi ɛ 10 years old ɛ bä piny. Gua̱a̱th ɛn raan ɛ cɛ mi̱th ɛn gat mɛn cɛ ku mi̱th mɛn cɛ ku mi̱th mɛn cɛ ku mi̱th ɛ cɛ riaŋ. Gua̱a̱th ɛn ku gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c ɛ ben kɛ ɣöö gat mi cɛ mi̱th bi niɛn ben. A wa jɛn gua̱a̱th la man ɛ ti̱i̱m ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kui̱c ɛ ram ɛ bɛ jiök ɣöö ma i̱ go̱o̱r ɣöö wa tɔ̱ɔ̱c. Bɛ dual kɛ ɣöö jiök ɛ ciek gua̱n i̱ go̱o̱r ɣän i̱ naŋ niɛn ɔ. Guic ɛ jɛ jɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ba kecä kä kä ba lel i̱di. Kɛ ɣöö tëë päw päw ɛ cäŋ ca cieŋ ɛ jiäk bä la tëë päw päw kɛ ɣöö ŋɛc jɛ ciɛ man. A wa jɛn dhɛ gua̱a̱th ɛn jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛmɛ la cɔal kɛ mi ci gat ku ria̱ŋ kɛ kuän. Mi cɛ ku ria̱ŋ a gua̱a̱m la niɛn cua go̱o̱rɛ. Lakin kui̱ci jɛ aŋa bɛ jiök ɔ. Mama ɛ ɣän go̱o̱rä wä wa tɔ̱ɔ̱cä. Cɛ ciek gua̱n bi jiök ɛ go̱o̱rä wä wa tɔ̱ɔ̱c mama. Bi duŋ da biɛt ɛ wanɛ mama bɛ luath ni rɔɔdɛ jɛn kä rɔɔdɛ. Bɛ wä gua̱a̱th ɛ la tɔ̱ɔ̱c ɛ thi̱n bɛ wä tɔ̱ɔ̱c. Kɛ lo̱k ɛ ɣöö bɛ ciek gua̱l ɛ di thɛp guiɛ jɛ dɔ̱ŋ dee kɛc kä. Kä mi ɛ man derɛ man jiök mama, mama niɛn jaŋ ɛ näk ɛlɔ̱ŋ go̱o̱rä wä wa tɔ̱ɔ̱c. Kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ ɛ man. But kɛ ɣöö nɔ ɛ jɛn the worst part right there. Mɛ lɛ kɔn a ŋäc ɛ ɣöö gat di kɛ man thilɛ mi te kui̱c te mi. A ɣöö luaak gaa lɔ yɛn ɛ stepmother ɛ one worst part case scenario. Ɛ mi ca lat kä researcher ɛ liŋ li̱th ni tin kɔn tin ŋa̱ckɛ jɛ puc ɛ wun ɛnɛ. Ɛŋu mi lat yɛ kä ɣöö dee stepmother derɛ step children kɛ lɔ yɛn kɛ jɛ? Ɛ jɛn that case ca ja ŋa̱thkɛ ɛ gaat. Gaat ti kɔn ɛn ci duɔth kɛ jɛ. Ca ja ŋäth ɛ gaat. Ŋäth gat ni man kä rɔaadɛ. Ŋäth ɛ ni biological mother ti ti kɛ kɛn go̱o̱p lat yɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn ma thecä ni amɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ kɛ your attention dun. Ma thecä dɔ̱diɛn jɛ nɛ. Nɛmɛ la ji̱ dha ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ciaŋ kä kɔn nɛy ti la cual kɛ ji̱ käny ti. Especially thok duëël ɔ kɔn nɛy ti la cual kɛ Gaa-jaak. A wulɛ nɛy a lar wä nɛnɛ i̱ pɛl Gaa-jiök, i̱ pɛl Gaa-jiök, i̱ pɛl Gaa-jiök, i̱ pɛl Gaa-jiök. A pɛl tëëdi. Jɛn gar a pɛl Gaa-jiök mi tëëdi mi ŋic kɔn ɛmɔ. Kä ci kɔn a comprehension. Mi lɔ kɔn a ben nhial lɔ kɔn Gaa-jaak ni ciaŋ inɛ ma gaa pɛl Gaa-jiök ti nɛnɛ, pɛl Gaa-jiök ti nɛnɛ. Kä ma ŋic kɔn ɛmɔ, ma canɛ a ŋa̱c a gɔaa puc Gaa-jiök pɛl kɛ ruac. A canɛ pɛl yɛn canɛ ŋa̱c. A ŋuɔ̱n lɛ kɔn la wään ɛmɔ. Kä ruac kɔn kɛ jɛn i̱ ciaŋ i̱ pɛl Gaa-jiök. I̱ Gaa-jiök gar i̱ pɛl yɛn i̱ cɛ kuath thok a puc. Kɛ ɣöö tëëkɛ kuɔt mi duŋ tiit mi cä dɔl kä dho̱l a duŋ tiit ɛmɛ mi la cual kɛ Gatwec Ka̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ wee ɣän i̱ pɛl Gaa-jiök i̱ ŋa̱c ɛ jɛn i̱ mëë te nɛy thar pa̱a̱m kä kɛmɛdan. Di kuth thi̱n i̱ ku la ɣöö kä mi ciɛ ku ŋa̱c ni thar pa̱a̱m ni kä kɛm ɛn te thar pa̱a̱m ji̱n Gatwec Ka̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu dee ilɛ ben yot cɔt kɛ nɛmɔ? Kä ci pɛl Gaa-jiök ci jɛ ŋa̱c. Ɛŋu dee ilɛ ben nyɔk ɛ läth kä mi kui̱ci thar ɛmɛ ma? Nɔmɔ la ŋa̱th dhalɛ kä kɔn Gaa-jaak ɣöö lɛ kɔn a lar i̱ pɛl Gaa-jiök. Canɛ liŋ a ruac ɛmɔ. Tëëkɛ ram leny kɔn kɛ pɛl kɔn Gaa-jaak. Kɔn Gaa-jaak ti la gäär ni Nuäär. Lɔ raan Nuäär mi ce̱tkɛ jɛ la ja gäärdɛ kɛ ŋɛɛny kɛ pɛl kɛɛl bɛ gɛt bɛ jiök gɛr Kuɔth bɛ rɔɔn ŋun ŋɛn kuak rɔ. Mi yi̱k ŋun bä liɛl ŋɔth. Ŋun ŋɛn däk a puɔ̱ny. Dee kɛ luaŋ rɛy Gaa-jiök lɔ dun. Ɛ pɛl ɛn diɛn ŋot jɔ̱ɔ̱r kä kɔn ɔ. Kɔn Gaa-jaak. Kä mɛ canɛ ŋi̱i̱c jɔk Gaa-jiök tekɛ pɛl. Kä mi canɛ ku ŋi̱i̱c tekɛ pɛl. Ɛŋu ci kɔn kɔŋ kɔc la kɛn ɔ banɛ jɛ kuany nyɔaŋnɛ dil guec a ba kɔn lɛ bɛ rɛc. Ɛŋu la kɔn ɛ mɛt kɛ rɛc ɔ mi ɛ thok ɔ puc. Guec ɛ jɛ gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Ti kɔn kɛ dör thi̱n kɔn Gaa-jaak. Ɛ wälɛ kɔn a lɛr gaa pɛl Gaa-jiök ca dee luɔ̱ŋ. Ca luɔ̱ŋ ŋäthɛ. Ca luɔ̱ŋ ŋäthɛ pɛl Gaa-jiök. Ɛŋu lɛl ji̱ la ben ɛ mɛt kɛ mɔ kä ŋäc ji̱ jɛ puc ɣöö Gaa-jiök pɛl kɛ. Ɛŋu dee ji̱ la ben ɛ mɛt kɛ mɔ ɛ ba ji̱ la naŋ kä de, kä ŋa̱t kä location mi you are not supposed to be. Okay? Ɛŋu dee ji̱ wä bi lany pul ɛ dee ji̱ jiök wä latdɛ. Ɛn nɛmɛ. Kä bi lɛ bi ka̱n nhial gaa pɛl Gaa-jiök ca ŋa̱c ni thar pa̱a̱m ni mëëdan. Wi̱c mi ci ŋa̱c dɔ̱ŋ ti kɔn rɛ kɛ 10 years ɛmɛ yɛ ŋa̱c kɛ jɛ mɔ. Kɛ ji̱n Gatwec Ka̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱r diɛw yɛn dap yɛ 1998. Dee ri kɛ 25 yɛ 26 this time. Mi ci ku ŋa̱c ɛ puc ɛ pɛl Gaa-jiök ni thar pa̱a̱m. Ɛŋu lɛl ilɛ ben yot ɛ kɛ duŋ cok kɛn mamani? Ɛ? Ɛŋu lɛl ilɛ ben yot ɛ kä ci pɛl Gaa-jiök ŋa̱c ni thar pa̱a̱m according to you? Kɛ riet ɛmɛ bä ka̱m kɔn Gaa-jaak diaal ɛ wee ruac ɛmɛ lɛ kɔn a lar ɛ pɛl Gaa-jiök gat ri ci liɛl ɛ ku di̱t ɛlɔ̱ŋ. Guic kɔn ɛ puc ruac ɛmɔ, ɛ ruac mi gɔaa kɔn Gaa-jaak. Ɛ? Dee kɔn pɛl nam ŋa̱c. Kä ŋot ɛ yɛn ɛ pɛl kɛ kɔn. Kä kɔn ni canɛ pɛl Gaa-jiök ŋa̱c. Kɛn kɔn. Kä ŋot ɛ pɛl Gaa-jiök kɔn. Ɛ bi kɛn kɔn wi̱i̱ a läth kä mi ci rɔɔdɛ lot. Guic kɔn ɛn ɛmɔ puc kɔn Gaa-jaak canɛ car ɛ gua̱a̱n ɛmɔ. I don't think ɛ riet mi gɔaa kä kɔn at this time. A gɔ̱a̱r ɛn lɛl ɛ leny kɔn ɛ Gaa-jiök ɣɔn kiɛ ŋu. Min leny kɛ kɔn ɛ Gaa-jiök ɣɔn ɛmɛ cä luɔt ɛ ŋäc. Canɛ pa̱a̱r ɛ yiet kɔn Nuääri diaal. Whether ci Turuk tok ni kɛ 1947, ci ben pa̱a̱r ɛ yiet kɛ te ba mi dap kɛ 2000 di. Whether ci Turuk tok ni kɛ 1919, ci ben pa̱a̱r ɛ yiet kɛ te ba mi dap kɛ 2025 di. A lo̱c ci kɔn diaal pa̱a̱r ci technology nac diaal ben pa̱a̱r. Aŋa ŋot lany kɛ kɛ mɛ pɛl kɛ jɛ mɔ. Dhiɛ wä jɛ riet ɛmɔ ɛ riet mɛ jiääk. Diɛl nɛ jɛ guic. Bɛ a no̱ŋ ɛ kɔn mi la cɔal kɛ stupidity bä kɔn Gaa-jaak. Mi ŋot kɔn keep kɔn lɛ kɔn a lar ɛ wä nɛnɛ i̱ Gaa-jiök, gaa ri pɛl Gaa-jiök i̱ ca luäŋ. Pɛl Gaa-jiök mi ŋäth ca luäŋ. Ɛ pɛl Gaa-jiök mi ŋäth ca luäŋ. Kä mɛ ca nɛ ŋa̱c jɔ i̱ pɛl kɛ. Kä raan mi ciɛ wä ŋa̱c i̱ pɛlɛ. And then la action i̱ bä lak a yuak kɛn i̱ kɛ ɣöö mɛ ci ŋi̱c jɛ mɔ i̱ pɛlɛ ɛn Gaa-jiök mɔ. Ɛ jɛn ɣöö pɛlɛ bä ji̱n Gaa-jiök mɔ. Ɛ jɛn kui̱ yɛl ŋi̱i̱c kɛ jɛ wä wurɛ Gaa-jiök mɔ pɛlɛ pɛl bä kɛ nɛn. Puɔ̱nydu dhaat i̱ ci gul pɛl lac. Okay. Wanɛ mɛ nööŋ nhial kɛ gua̱a̱th ɛ tɔt ɛ ka lar ɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔr ɛ ɣöö ɣän cä ŋa̱c ɣöö Gaa-jiök tëë baŋ mɔ kɛ riɛk kɛn. Kɛ ɣöö ɣän Gatwec Kaŋ Dhuɔr pɛl Gaa-jiök ya ŋa̱c ni thar pa̱a̱m. That was funny. Yeah, ɛ funny ɛlɔ̱ŋ. Mi lɔni ɣöö wut Gaa-jakä la wut Nuɔ̱ɔ̱rä mi ce̱tkɛ jɛ la jaak gɛɛtdɛ. Ɛ bɛ gɛt. Ɛ guic ɛ waŋdɛ bä ɛ ca dual kɛ jɛ. Ɛ pɛl ɛn diɛn ŋot jɔɔr. Ɛ? Ku cɛ la dɔɔr. Ɛ ŋiɛny ɛn ti tharɛ kɛ pɛl. Ɛ jɛ la Gaa-jiök ɛ gɛɛt ɛ ma bi Gaa-jiök wur ɛ bi liɛl ɛ kɛny. Ɛ? Ɛ jɛn ɣöö tëëkɛ pɛl mi te puɔ̱nydɛ. Ɛn Gaa-jaak. Wa ka ben ba naŋ rɛy Gaa-jiök. Liɛl yɛn Gaa-jiök. Ŋakɛ. Ba yɛ wä ŋak rɛy wɛthä, ba yɛ wä ŋak rɛy location. Ɔ ji̱n bäth ɛ ŋun liɛl yɛn. Mi go̱o̱r ɣöö cɛn mi nɛ ŋa̱c ji̱ ma. Ma ci kɔn gɔ̱r kɛl kɛ yotɔ. Ŋun liɛl yɛn. Ɛ pɛl ɛn diɛn du, ɛ pɛl ɛn diɛn ci lɛ ŋot ɛ gar kä kɔn Gaa-jaak mi dee kɔn lɛ convert kɛ jɛ. Ɛ ŋot kɔn dee kɔn bi lany full ɛ Gaa-jiök kɛ jɛ. Kuɛ jɛ jɛ ɛ riɛn mi jiääk. Ram ŋot continue saying such thing ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ pɛl Gaa-jiök gar i̱ ca tharɛ ca ja jiäkä. Kä mä ci tharɛ jek ɣɔɔ ciɛ ŋic. Kɛ ɣöö duŋ ken yɛ ŋa̱c i̱ pɛl kɛ kɛn Gaa-jiök. Mi ciɛ ɣöö pɛli ci pɛl yɛn dee ŋic. Ɛ jɛn ɣöö kulɛ pɛl, ɛ jɛn kulɛ ŋic pɛl yɛn ɔ. Kɛ ɣöö nɔ, well, cu pɛl käm Gaa-jiök rɔɔdiɛn. Ji̱n pɛli bä. Ji̱n pɛli. A mi bi rɔ wi̱i̱ a yur kä mi dɔ̱ŋ keni calculate ɛ gɔaa. Well, bi ɛ yiëŋ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ. Bi kulɛ wä riɛt ci kɛ kui̱ ci pɛl Gaa-jiök ni wen. But cu ji̱ ram ci pɛl Gaa-jiök ŋa̱c. I don't think ɣöö dee ilɛ nyɔk mi kua yi bi lany full. Ti kɛ kɛn ɣöö bi lar yɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ go̱o̱r ni wä lath yɛ kä attention nan kɔn ni la cual kɛ Gaa-jaak. Riet ɛlɔ kɔn a lar ɛ pɛl Gaa-jiök gaa riet cɛ ciɛ good idea. Ɛ wrong. Kɔn diaal pɛl kɔn. Mi ɛ gɔ̱a̱r yan ɛ gɔ̱a̱r. Beautiful nyiet ti gɔw diaal ka ro̱l Gaa-jaak. Everything ɛn ɛ nyal ni mɛ cɛ pa̱a̱r ɛ yit. Gɔ̱r cɛ pa̱a̱r ɛ yit. Pɛl cɛ pa̱a̱r ɛ yit. Mi̱eth cɛ pa̱a̱r ɛ yit. Da̱r cɛ pa̱a̱r ɛ yit. Dhöp cɛ pa̱a̱r ɛ yit. Cuör cɛ pa̱a̱r ɛ yit. Yecu Kritho ya very sure what wrong with these people. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ila dee kɛ thok na. Kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Tämɛ tëëkɛ riet mi ca lar ɛ tuar ɛ dhol ɛ wun ɛnɛ. Ɛn wun ɛnɛ i̱ ɣän ni puɔ̱nydä ɛn walɛ. I̱ ɣän ni ɛn walɛ bä ka̱a̱dä bä jɛ pur. Gat i̱ cɛ kua̱k kac i̱ cäŋ ɛ nyam ti murɛ kɛ bɛl. Kɛn ɛ guici. Gat i̱ nɛ ka̱a̱dä. Ɛ jɛn i̱ gat nɛmɛ cɛ kua̱k thar kacä. A walɛ ka̱a̱dä bä pur cäŋ ɛ nyam ti murɛ kɛ bɛl. Cɛn bi wä kɔɔrɛ. Ɛŋu lot gat ɛmɔ jɛ mɔ rɛy tuarädɛ. Ɛ ɣän i̱ ɣöö cɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ ɣöö guurä män ti te yio̱w. Guurä cok ker mamä ni of Western world. Guurä cok ker mamä ni tin te kä Addis Ababa, tin te kä Gambela, tin te kä restaurant ni, tin te kä Juba, you know. Cok ker mamä diaal kɔn tin ci dap päl tin te kä restaurant ni. Ɛ ɣän i̱ ɣöö cɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ guurädiɛn. Ɛ jɛn mi kuël ɛ lar ɣöö ɣän cä ŋua̱a̱ŋ bä ka̱a̱dä pur ɛn walɛ. Ɛ ŋa wa ɛ ŋa nyam ti murɛ kɛ bɛl jɛn i̱ cɛn bi wä kɔra. Ɛ ɣöö jɛn i̱ bä rɔɔdä luäŋ alan kä rɔɔdä. Bä rɔ luäŋ alan kä rɔɔdä gat inɛ ŋua̱a̱ŋ ya kɛ ɣöö guur nɛ cok ker mamä ni te yio̱w ya. Kä ŋa̱t kä Ethiopia kä nɛ Juba and all kind of shit like that. Ɛ wee ŋua̱a̱ŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Riet ɛmɔ te bä lotdɛ ni yɛ yɛn dhɔɔl diaal tin la cok ker bɛbɛ ni diaal te kä East Africa tɔ. Tɔ kua cok ker mamä ni Western world moc kɛ headache lotdɛ ni yɛ bä. Kɛ ɣöö mi ci bi ŋua̱a̱ŋ ce̱tkɛ gat ɛmɛ kɛ guurdu kɛ cok ker mama. Ɛ jɛn mi kulɛ wä ben kɛ riet ɛmɛ mɛ wä bɛ raarɛ kä ɣöö nɛ ya gat wec ka̱ŋ dhueerä ni ya wä pɛrɛ jɛ Gaa-jiök kɛ yɛ. Ɛ nyɛn ɛ ɣöö nɛ banɛ company cok ker mama ni banɛ lɛp. Ɛ jɛn jɛn ɛmɔ ɛ ɣöö di ɛ ɣöö tekɛ kɔɔr guur kɛn ŋa̱t ni guur kɛn cok ker mama ni guur kɛn cok ker mama ni. Ɛ jɛn ji̱ riet jiäk ɛmɛ mɛ ca wulɛ lo̱k ɛ cok ker mama ni mɛn dee bany. Yi kɛn yio̱w lo̱k ko̱ kɛn dee kɛ company wä lɛp pɛl mi tëë gɔr cok ker mama company. Ba kɛ bä go̱o̱r cɔw through it cu gut ciek nuɔrɛ yɛ cu lo̱k. Tiɛn jɛn ɛmɔ mi luni ɣöö mi ti̱i̱ kɛ nyinku ji̱ raan a ti̱i̱ kɛ nyinku dee ben ni ciek kä ji̱. But mi thil i̱ duɔr a ji̱n i̱ bi guɔ̱ɔ̱r i̱ ciek mi te tekɛ yio̱w. Yes. Bɛ ŋua̱a̱ŋ a bi ŋua̱a̱ŋ a bi a lar i̱ gat i̱ ɣän i̱ cä ŋua̱a̱ŋ i̱ bä ka̱a̱dä ku pur ɛn walɛ ɛ yɛn a nyam ti murɛ kɛ bɛl. Guic gat ɛmɛ jɛn ni ɛ ɛŋ ni murɛ kɛ dhɛl ɛ Nyaluak. Ɛn Nyayuɔ̱ɔ̱r. Ɛn Nyamuɔ̱ɔ̱n. Ɛn Nyakɔ̱ŋ. Ɛ ɛŋ di murɛ kɛ dhɛl yɛn ɛ go̱r ɛ wal yɛn ɛn Nyaŋua̱a̱ŋ yakä kɛ gurudiɛn. Kɛn ɛ guic. I believe ɛ jɛn bi yɛn ɛ lɛl ɛ yɛ dhɔɔl. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ manikun kɛ yɛn peeknikiɛn. Yɛn dhɔl diaal kulɛ tuɔɔp ti te go̱o̱r ɣöö dee lɛp kɛ Cokɛr Mama company. Kɛ yɛn peek Cokɛr ma dhɔri. Kɛ yɛn peeknikiɛn. But kɛ ɣöö ciɛ go̱o̱ri bi ji̱n a lazy. Bi guɔ̱ɔ̱r ciek mi dee tetdɛ kɛ yio̱w. Mi ci bi dap gat kä ci bi lɛl ŋu. Bi ɛ wä lar ji̱n one day wä gat cä wä ŋɔaŋ ŋa̱r ɛŋ nyam di murɛ kɛ bɛl. Bi ŋɔaŋ ɛ bi rɔ luɔ̱ŋ ni kärɔadu. Ku wä wa mi lätdi kɛ tetdu. Mi lätdi kɛ tetdu ɛ number one thing, satisfaction. But a wa mi ci lät mi lät kɛ rat diɛn go̱lä sɛlɛ satisfaction. A yaŋ la ji̱ ben a mi̱eth kɛ kɛ mal gak kɛ tit. A wa sɛlɛ satisfaction. But mi lätdi kɛ tetdu ɛ jɛn tekɛ satisfaction ɔ. A jɛn mi ku dho̱l a la lar wä ɣän i̱ cä ŋɔaŋ a gar ɛn walɛ ɛn i̱ bä kaat ɛ pur i̱ cäŋ a nyam ti murɛ bɛl i̱ cän bi wä kɔɔrɛ. Cän yɛ guic. So pua̱nykun yɛn dhɔɔl mi cia käp ɛ ciɛk mëëdan cia guic ni jɛ ɣöö ma bi nɛ banɛ rɔ go̱r yio̱w ni ma. I̱ banɛ rɔ go̱r yio̱w kä Cokɛr Mama ni ma kɛ ɣöö cikɛ mɛn kɔn banɛ use ni yio̱o̱kiɛn. All the time ɛ bä kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ŋic. Ɛ jɛn time kulɛ bɛnɛ kulɛ tekɛ kua̱th te kua̱th yɛn kɛ käti. Ɛ jɛn time kä ɣöö bi Cokɛr Mama ni bɛ lɔcdiɛn woc kä yɛ. Kɛ kua̱th te ku yɛn kɛ la kuɔth kä ti. Kä ɣöö yɛn dee yɛn company lɛp mi ba cɔl i̱ Cokɛr Mama. Ba ŋuɛ̈n mi tekɛ wuɔɔk. Okay. Ŋuɛ̈n mi tekɛ wuɔɔk kä tekɛ ɣaam kä tekɛ tɛl kä tekɛ mɛn ɛ jɛn mɛn la wɛ thɛm wɛ mɛ culɛ bä ba ŋa̱c ɣöö tekɛ yap, tekɛ gɛl, tekɛ every damn thing. Tekɛ nhian i̱ kuruni i̱ nyɛn ɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ko ba ji̱ wi̱i̱ a thiep kɛ ba nhian kɛ wi̱i̱ a thiep kɛ ma ji̱n dee di kuir green mam, dee di kuir green mam along what wrong with these people. Ɛ jɛn kul tekɛ kɔth ɛmɛ. Kɛ kɔth ɛmɛ kɔth mi di̱i̱t, kɔth ɛmɛ a kɔth kɛ Gatwec Kaŋ Duɔɔrɛ. Kɛnɛ Gaa-jiök tin ci jɛ mɛt rɛy kä mi ci liɛl peny mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ila rɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän ni gar cäŋ lɛl murkiɛn tekɛ bɛl kɛnɛ dɔlɔr kɛn nyit gar dhɔɔl. A wun ɛ raan ku rɔɔdɛ luɔ̱ŋ kä rɔɔdɛ. A raan lä rɔɔdɛ kä East Africa. Leave our Cokɛr mother, leave our wife alone. Okay? Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkun ɛ puc ci kɛ luɔ̱n ɛ jɛ. Kä tha̱a̱ŋkun they look like lot kɛn ɛ jɛ la thuɔ̱k kɛ ɣöö dee raan tekɛ mäth. But tha̱a̱ŋkun, especially 89% of you guys, you just wasting your time kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ilɛ moc kɛ yio̱w ɛ ciek, dee ilɛ li ciek, you know. That's all about. But cia luɔ̱n ɛ jɛ ɛ ɣöö bikɛ a mɛnkun kɛn nyi̱t ikɔ. Youth yɛn ikɛ. Ɛ jɛn kua kɔth ɛ jiääk ɛmɛ la wä kɔth ɛ kä mɛ wä nɛ banɛ lɛp kɛ company. Mi ba cɔl i̱ Cokɛr Mama of Addis Ababa. Ram Cokɛr Mama mi thil cɔw ba ji̱ jiäk cɔw rɛy company kä nɛmɛ. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p ila dee kɛ thok na. Kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛn bä ta lɔaacdä bä ka̱m gat mi la cɔal kɛ Nya Sunday. Mɛn ku rɔɔdɛ la cɔl i̱ MQ2. Nya Sunday kiɛ MQ2 bä ji̱ la̱r ta lɔaac nyɛɛa. Kä mɛn bä ji̱ la̱r ta lɔaac kɛ jɛ ɛ message mi dɔ̱ŋ ci express kä social media, 2 to 3 days ago. Liɛŋä jɛ ɛn ni ta̱a̱ kä this last week ɛn message ɛmɔ. Kä ɣöö dho̱o̱l la cɔal kɛ Wut Nuäär. Dho̱o̱l tɔt la cɔal kɛ Wut Nuäär. Ca jɛ wä bi lany fuul, ram mi ciɛ bi lany fuul ɔ. I̱ ca ciötdu i̱ ca naŋ i̱ wa jɛ kɔak. Ɛ Bravo Kiss kiɛ whatever it is, i̱ wa ciötdu wa jɛ kɔak. Ram mi ku math piny ɛmɛ la wä introduce kä young man mi duŋ ti̱i̱n mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn person ɛ go̱r kɔnɛ. Especially yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ rɔ rɔ ciɛn tɔ̱ rɔ rɔ̱diɛn ɛ cɔl i̱ Nam Studio. Yɛn Nam Studio mi cia mi ci send mɛk kɛ ɣöö kɛ yɛn ci social media. Mi cia mi ci send mɛk mi cia jɛ liŋ. Go̱o̱r yɛn ɛ gɔaa wä dee yɛn a luk lɔɔc ran a gɔaa kɛ ɣöö ɛn Wut Nuäär cia jɛ interview. Kä mëëdan cia ma jiääk cia jɛ interview. Mi tɛkɛ angle message ni ti ci rɔɔdiɛn lot ti blindfulness. Dee yɛn a go̱o̱r wä nɛnɛ. Dee yɛn a la lɔcdiɛn kɛn gaat. Plus ciɛ manikiɛn ti ku la ɣa̱l tɔ. Kɛ ɣöö ciɛ manikiɛn guic kɛn ɛ puc ɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ tëë mi wa la̱t. Okay? Kɛ ɣöö nɛy tin yärkɛ ma jiääk ɛ ba ma jiääk nööŋ dɔɔn today. Kɛ ciɛ mani ma jiääk. Ɛn ɣöö bi ma jiääk kuria Kuria bɛ jiääk kɛ ciɛ bani. Kɛ ma thiec jɛn ca ka̱m dhol mi la cual kɛ ruɔt ji̱. Ca ruɔt ji̱ wä ca leny i̱ cam ɛ yio̱w gat dee kɛ all kind of thing like that. Ruɔt ji̱ jɛ te kɛɛl kɛ nɛy kɔn ji̱ dhɔaar ɛmɛ i̱ kui̱c nɛy ɛ. Kä kɔn jɛn, kä kɔn kɛn ruɔt ji̱ ja wä kɛn dhol i̱ di kä Jubɛ mëëdan. Ɣän guɛcä yɛ yɛ nam studio dueru. Te yɛn kɛ duer. Kä duerun ɛ ɣöö nɛ, ɛ ɣöö ci yɛn thuɔ̱k. Ɛn daan ɛn cia liŋ, rumors ɛn cia liŋ. Ci yɛn ɛ bi explain to lɔc gat kä nɔmɔ kɛnɛ ciɛ mani. Kɛ ɣöö bi ciɛ mani jɛ käp yɛ thuɔ̱k ɛ puc kɛ ɣöö kɛ ji̱ rɛy cieŋ kɛ ɣa̱li. Ɛn ɣöö i̱ wut Nuääri ciötdu ca naŋ i̱ wa jɛ kɔak, i̱ wa jɛ kɔak. Kä wa jɛ kɔak i̱di? Ɛ wut ɛ wa jɛ kɔak. A wanɛ mɔ mi cia liŋ yɛn nam studio tɔ̱tɔ̱ tëë ci wut Nuäär interview kɛnɛ Majiäk. Dee raan jiɛɛn kä yɛ. Dee raan a wä la lɔc ciɛ mani Majiäk kiɛ lɔc ciɛ mani wut Nuäär. A wä ciɛ thuɔ̱k. A wä ciötdu wa jɛ poth a rat a diɛn go̱lä ɛ support kɛ viewer kɛ follower. Kɛ ɣöö mi la cɔl kɛ follower kɛnɛ viewer. Kɛ kä dee ti kɛ kä ti kɔn kuan a la pɛy kɛ kɛ ɛ technology world, website ɛn cɔal kɛ YouTube, Facebook, Instagram, TikTok and all that. So mi ci score to the level of the follower kɛnɛ viewer. Ɛn ben tëëkɛ formula thia̱ŋkɛ. Ca jiäkni ɣöö ka̱m gɛ ni jɛ yio̱w baŋä kɛ ti tëë formula thia̱ŋ. Form mɔ dɔ̱ŋ bi raan go̱r ni kä United States ɛ wanɛ mɛ. Bɛ form du kulɛ rialikä. Kɛ ɣöö thilɛ yɛ access kɛ jɛ thɔ̱ŋ mi. Ɛ wanɛ mɛ ti nɛy kɛ access kɛ jɛ mɔ. Ba raan kulɛ go̱r cie muɔɔri ɛ wanɛ mɛ. Bɛ form mɔ kulɛ ben thia̱ŋ kɛnɛ kadɛ. I̱ yɔm mi ca yio̱w tɔ̱tɔ̱ mi ca kɛ deposit ɛ YouTube, ɛ TikTok, ɛ Facebook. Ba yio̱w tɔ̱ kulɛ ka̱m raar dee kɛ kulɛ a jakä kä ji̱. So process mɔ mi ka̱n a la̱t cɛ la̱t bä. Even though ti kɛ million of viewer. Mi ka̱n process of paperwork mɔ mi ka̱n a la̱t cɛ la̱t. Thilɛ ram mi wä ciö ran kɔak kä United States of America. Ma thiecä ma go̱o̱rä ɣöö yɛn nam studio ti yɛn kɛ duer. Ci yɛn a dia interview. Kä yɔ mi cia mi ci sɛn mɛk mi cia liŋ ci yɛn a bi wä nyɔk a lat lɔɔcdiɛn kɛna. Kɛ ɣöö gua̱a̱ni wä bia wä lat lɔɔc nath a gua̱a̱ wä nɛnɛ thilɛ ciö nath ti kɔakɛ. Ciötdu ji̱n wut Nuäär a wä kual a wä yuɔth jɛ panani diaal a wä yuɔth jɛ ɛ gat diaal celebrity ni diaal. Ɛ wä te bi nhɔakɛ kä ji̱. Your talent is nhɔakɛ jɛ. But ba ji̱ go̱r ba ji̱ support kɛ subscribe, follow, viewer ni ciaŋ inɔ. Tɔ̱tɔ̱ ba rɔ̱diɛn duan, ba rɔ̱diɛn duan until ca form ɛmɔ, official form ɛmɔ ca jɛ thiaŋ. Mi ca thiaŋ ba thiaŋ ni kä United States ni guamɛ ba process ni kɛ diaal alikä kɛ ɣöö ba tɛk ba go̱r thi̱n. Kɛ ɣöö ba tɛk ba go̱r thi̱n mi ca wä ba ji̱ moc kɛ yio̱w ti $100, based on your viewer. And then ba 20 ba ka̱m, ba 20 kiɛ $10 ba ka̱m thi̱n ɛ tɛk. Dhil mi duɔth kɛ 80 kiɛ 90. Tɔ̱tɔ̱ ba kä ka̱m raar a ram a ciɛ rialikä mɔ kä